Certain grievances regarding this particular jetty to me almost a month back. So I promised them to come and visit and have an inspection of the particular site and then take into consideration whatever we can do at this level. So I've come here today to inspect this place, and this is the first time that I visited the site also. So let us see what we can do from our side. To this particular jetty, which is under consideration, and we've also presented that particular project to MPT. I think everybody here is also aware of this particular project. So, but however, the proposal has to be submitted to Government of India, and then only can we say that we will be able to go ahead with that. So, let us see. Since Madam has visited our fishing jetty, I think that's some positive thing is going on here. We are very happy because since she has taken a charge as a director of fisheries, and she has taken a good initiative. That what I could say, and I will I say thank you for her visiting on my fishing jetty. And I have a full faith that definitely she will do, because she knows the, because I have already mentioned to her that is the government have spent lot of money in a Betul jetty, and they have a huge place there. My government have spent a lot of money in the Malim jetty also. Government have spent the money in the Kortalim jetty also. Government spent the money in other jetties also. But only I have put up to madam, I said that why the government is not spending a money on this Vasco jetty. Madam, we don't want to wait till the MPT who gives a new jetty. Madam, I think it will not happen, because why? There are a lot of problems. Another, if you, another 1 year goes, then will be lot of problems. So I take everything in consideration and say that definitely there will be something. And my friend, Fishery Minister Nilkan Haldankar, he has taken a good initiative and he is taking of the fishermen. So I requested him also to please take care of this. And because of reimbursement, that we could say the subsidy, it is not come, it is a pending for 2 years. Now we wanted that money, and madam, I think she already processed the file and all. So I am really grateful to her, and we are waiting for that we are going to get that reimbursement subsidy for us. And if we get soon, then it will be very good for us, because we spend the same money and do our daily fishing business and all that. That is, we are just hoping, and we are trusting our director of fisheries that she will do our needs. Problem here, we cannot alongside, or cannot bring all the boats on the fishing jetty. In one time, we can only bring a 10 or 12 boats, because there is a bigger boats now, man. And the wooden boats are getting a damage. So my humble request, I have showed her also, this is the problem, because we are the fishermen, we are the owner, we are fighting among us. So I don't want that our people, my friends, boat owners, they should not fight among us. So at least government in this condition, at least the government should do and help us something. So my full hope is there on fishery director. We have I say seen- thank you for. Actually आमी डायरेक्टराक आपयला, ते न्यू चार्ज घेयला, ते खबर ना आमचे प्रॉब्लम, मोस्टली आमचे डिफिकल्टीज दाखोवपाक ते एक आपयला, कितें प्रॉब्लम फेस जातलें, एक्सटेंशन करपाचें एक प्रॉमीस दिलोलें आमकां वाडोवपाचें थिंगा, आनी प्लॅन बी आमकां दाखयलेलें एज अ फ्लोटींग जेट्टी म्हूण, तेजें कांय जावं ना. सो म्हाजें एक कितें म्हणणें आहा, एवरी टायम कितें एक्सटेंशन टेंपररी करपाक कोत्ता, प्रॉब्लम येता फायनान्साचो. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें आहा की टेंपररीच कर आमकां, व्हडलें चड बजटान न्हू, लो बजटान धरून, कित्याक मातसो पासून आमकां एक्सटेंशन दिलें एक रिलीफ केसो बोटकारांक. कित्याक एवरी नाव एंड then आमचे मदें लफडी जाता, बोटी येयले जाल्यार नुस्तें येयल्यार देंवपाक त्रास जाता, नुस्तें पेड्यार जाता, मागीर बोटी एकमेकाक लागून डॅमेज जाता. तुमी चोयले आसतले थिंगा कितले फेस जाता ते. आनी हे सिट्युएशनान फिशिंगाचें इतलें बॅड आहा सिट्युएशन, सिजन इतलो बॅड येयलो आहा, तितून प्रॉब्लम, प्लस जे वॅट रिएम्बर्स मेळटाले तेवूय बंद जाले. सो अशें इतल्याक पावले आमी बोटकार हे हितून. आमकां दिसता कोणेंय एक गोवोरमेंटान आमकां हात दिवन वयर काडचो केसो. हांव रिक्वेस्ट करता आमचेर, हांव नको गोवोरमेंट कितले कित्याक म्हूण अशें इतलें हें करता, तेणें एक मुखार सरोन आमकां हेल्प कर, कित्याक we are the traditional fisherman. My पायचो धंदो आमी मुखार हांव नको आमकोड आनीक चलोवपाक जातलो काय, बट my पायचो धंदो आमी चलयताय वो वाडयताय, बट ना हेल्प ना, ताकत ना वाडोवपाक करपाक, तिगाच उरलोल्या, शिरकोन उरलोल्या. सो ही आयज आमी मॅडमीक आपयलें दाखोवपाक की जाता जाल्यार कितेंय तर आमकां हेल्प कर. एक टॉयलेट फेसिलिटी ना, ती करून दी आमकां. ह्या जायते आमी प्रपोजल घायला आनी तेणें एक एश्युरन्स दिला आमकां की आपूण हें मुखार घालतले आनी करतलो. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.